Liebes Tagebuch, heute möchte ich dir von einem unglaublichen Erlebnis mit meinen Freunden von Feinripp erzählen. Ja, genau, noch unglaublicher als sonst. Das ganze letzte Wochenende verbrachten wir gemeinsam. Wir machten einen kleinen Ausflug. Wir sind so weit von Frankenthal weggefahren wie noch nie und landeten in einer Gegend, in der man ganz seltsam spricht und sogar die Autos auf der falschen Seite fahren. Alles ging los am Freitagmorgen in Herrgottsfrühe. Guten Morgen. Morgen, wie viel Uhr haben wir? Oh, es ist Punkt 7, was? 7:01 Uhr und 6 Sekunden. Und wir sind noch in Ludwigshafen und ich lieb dieses Geräusch. Warte mal, hör mal. Ah, ja, oh. Der Monchi macht Frühschoppe, weil der Monchi, der kann nicht ohne Alkohol. Stimmt, ja. Aber das, weißt du, Ludwigshafen vom Parkplatz, ne? Ja, das war leider ganz so ein bisschen mein Stil, ne? Ich darf jetzt nichts trinken. Das ist dein Problem oder mein Problem? Ey, Moment, Moment, der Unne hat er sich noch, guck mal, hat er sich noch Cola Weiß fertig gemischt? Mach mal auf. Ist jetzt nicht wahr, oder? Ey, das ist aber kein Gescheites, jo. Was Schoppe, was da reinschenkt. Ich fang langsam an, außerdem hab ich nur eine Flasche, der Florian hat noch drei Kisten. Gut. Warte, ich helfe dir. So. Also ich sauf nur Bier mit dem Alex, hab ich ausgemacht. Ja. Prost. Ich meine, ihr glaubt doch nicht, dass wir zu zweit den Bus bis nach England fahren, ne? Jetzt mal ohne Scheiß. Ich fahr nicht mehr. Ich bin raus. Kann man auch machen. Ich bin raus. Alter, ich bin noch voll von gestern, ich kann kein Auto fahren. Ich bin raus. Wir haben gezogen, wir haben so Streichhölzer gezogen im Vorfeld. Ja, Christoph, du hast leider verloren. War nicht da. Du hast leider verloren. Ich hab fertig gezogen. Ich war so frei. So, endlich unterwegs. Alter! Wir haben mir die Arschkarte gezogen, ne? Wer, wir zwei? Ja. Ja, weil wenn sie kotzen, kotzen sie uns ins Gnick. Ja, scheiße. Das ist nicht gut. Wir setzen uns später hin. Hallo, hallo, hallo! Bitte gegen die Fahrtrichtung kotzen, okay? Ja. Danke, danke. Mahlzeit, weitermachen, weitermachen. Frankreich! Wir sind jetzt in Frankreich, mon Dieu. Und kurz vor Calais. Sehr gut. Der Fachmann sagt Calais dazu. Ja, Tunnel. Tunnel, ja. Oh, da stand UK. Ich bin so aufgeregt. Was ist denn hier los? Alter, das ist ja militärmäßig. Vor allem, hier wird extra für uns was noch gebaut. Keine Ahnung. Wo sind wir denn jetzt? Das ist ein Bus in London. Wo sind wir denn hier? Hey, wir sind in, ich weiß nicht, das sieht irgendwie ganz gefährlich aus. Area 51. Fluid, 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 Fluid. Ja, stimmt. Wir fahren doch da jetzt gerade wieder raus, ne? Ja, tatsächlich. Ja, vielleicht müssen wir da wieder. Vielleicht muss man ja, ich weiß nicht. Also das Navi sagt man geradeaus, ne? Ja, stimmt, das Navi sagt, wir sind richtig. Also, einmal durchleuchtet. Musstet ihr euch eigentlich auch die Hosen ausziehen? Ja. Sehr gut, ja. Sogar die Unterhose. Bin ich nicht allein. Also wir warten jetzt drauf, dass der Harry hier durch diese hohle Gasse kommt. Und dann, also eigentlich, also offiziell sind wir jetzt schon in England, ne? Ja, ja. Wir sind schon British jetzt. Ja, ja. Also jetzt links, immer nur links. Nee, Cheers, you fucks. Cheers, you Backs. Was ist denn Cheers, you fucks? Harry, warum? Weißt du was, die Engländer, die kommen mir ein bisschen komisch vor. Die haben für alles, irgendwie kriegen die Hilfe, sogar beim Saufen. Guck mal hier, Saufservice. Krass, oder? Die haben keine Hilfe beim Saufen, die haben einen Service beim Saufen. Ja, das heißt, wenn's Glas leer ist, kommt automatisch das nächste. Aber das heißt, das ist einfach ein kleines bisschen unselbstständig irgendwie, die Engländer, hab ich so das Gefühl. Weißt du, wenn du noch em neunte Pint noch selber was machen kannst, dann stimmt was nicht. Okay. Du bist einfach auf Hilfe angewiesen irgendwann. Jetzt rückwärts einparken. Das ist normal. Und wenn dann das Glas nimmi allee hebe kannst oder aufsteige und an die Bar, um eins zu hole, brauchst du Service und das ist der Self-Service. Aber hier draußen direkt beim Einschiffe, wozu soll das gut sein, das verstehe ich nicht. Das ist schon wieder eingeschifft, oder was? Das ist einfach die Sprachbarriere, Harvey, glaube ich. Das ist echt schwierig. Ich glaub, das ist eine ganz andere Barriere. Oh Mann, ich bin gespannt, wie es aussieht, wenn wir da reinfahren. Also, so sieht der Zug aus. So, halb auf die Rechnung, zwei Außenspiegel. Boah, Mann! Das sieht ja aus wie der Elbtunnel. Hammer. Boah, Gott, ach Gott, ach Gott. Scheiße. Jetzt geht die Tür zu. Oh je, oh je. Oh Mann, und kein MacGyver da, der sich kurz noch mal drunter durchschmeißt. Das wären ein Haufen Klingonen hinter uns. Nein, ey. Bye. See ya, pals. Linksverkehr, Linksverkehr. Ah, noch ist es einspurig hier alles. Okay. Ich hab den schon wieder ab. Hat der Mama wirklich heute Geburtstag? Ja. Hast du angerufen? Hallo Mama, ich hab ewig versucht anzurufen, aber leider geht's nicht an dein Handy. Ich wünsch dir alles Liebe und Gute zum Geburtstag. Deswegen auf diesem Weg, ne? Ja. Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag, liebe Frau Nohl, zum Geburtstag viel Glück. Mama, I love you.